Good morning, mwadzuka konse kumene muli. Tikupatsireni audio ya Abuna Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly, dangerous child from Kanjuza village, T.A. Babuka. Anyway, guys, thank you so much. The DC kuwalankhulira Malawi mu dziko la sogoleri a kumidima, dziko limene tikanakhala kuti tili ana tinaziwa kuti tizabadwira kuno, ambiri ya ife titakana. Dziko limene tikanakhala ndi choice chochoka, ambiri titachoka chifukwa cha mavuto amene tikukumana nawo, mavuto amene Amalawi akukumana nawo siku ndi siku. Dziko la atsogoleri ozikonda, dziko la atsogoleri a sataniki, dziko la atsogoleri amene amangoziganizira okha, saganizanso zonena kuti somewhere uko anthu akuvutika. Omwe aja ankayendayenda kumasankha kumatinamiza kuti tiwasankhe, omwe aja ankayendayenda akumvetsa chisoni nthawi imene ijayo, komano lero tsopano asanduka machampioni, akutenga Malawi ngati zikwangwani, akutenga Malawi ngati agalu, akuwatenga Malawi ngati anthu osafunika. Amafuna Malawiyo atsogoleriwo andalewo nthawi ya mavoti, motero kuti nthawi yasala pang'ono iwe m'bale wanga amene wavutika kwa zaka 6 kuti uonedwe ngati ndiwe munthu amene ali ofunikira kwambiri, uonedwe tsopano kuti at least ndiwe munthu chifukwa chokuti wandaleyo akhala akufuna voti. Iyi ndi nthawi yokuti tisamale kwambiri, nthawi yonena kuti tipite tikasankhe munthu osakhala omumvera chisoni, koma tikamusankhe munthu amene ali ndi masomphenya, amene angatukulire dziko lino, amene angatichotse ife Amalawi m'mavuto. Iyitu ndi nthawi imene muti muwaone andale akukangalika, ndipo limodzi ndi anthu amatchalichi akangalika, chifukwa ngatinso kuli anthu ena omvetsa chisoni kupatula andale ndi anthunso opemphera. Ena ndi awo anapita ku Page House ndikukapemphera, ndikumanama ngati akufuna apemphere koma akufunapo kena kake. Si awo alandira ndalama kubomawa? Ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa anthu amene tikawayembekezera kuti amene wapulumutsa dziko opemphera ndi amene akunkanso pano nayika boza, napambanitsa boza, nasogoza boza. Sizoona kunena kuti a Blantyre Synod of the CCAP akachite disown ma reverend anthu opemphera 71, ndipo kunachita kutuluka kalata yodziwitsana wina aliyense kuti kaya ndiyo wakunsanje, wakuthyolo, wakuzomba. Akuzomba ndiye mungoyima munsewu tizikutengani, koma ochokera ku Mwanza, ochokera ku Blantyre, ochokera ku Chikwawa, ochokera ku Thyolo, Mulanje, Phalombe, magalimoto azayenda mwakuti mwakuti, mabasi azayenda mwakuti mwakuti. Lero wina ndi uja watulutsa kalata yace kunena kuti sakuziziwa. Anthu 71 ndiye kuti ndi openga misala amene mitu yawo sikuyenda bwino, azibusa 71. So ngati zimene anakapanga ku Page House zo zili zokuti inu simukuziziwa, the best way inali yokuti Mungu achotsa, mwachotse anthuwo kusonyeza kuti amene wakuonongerani mpingo, koma ndi misala yeniyeni, usataniki weniweni, kukonda ndalama kwenikweni, kuja tinkanena kuja kuti anthu athu opemphera masiku ano asiya za Mulungu, akukonda ndalama. Ena ndi awa apake akuona mmene ikuyendera dzikoli, koma angokhala phee. Uthenga wanga woyamba mama wauno ukupita kwa inu azipani zonse, komanso Amalawi at large, kunena kuti nyengo tikupitayi ndi nyengo ya kampeni, ndipo political violence siyololedwa muno m'Malawi.
munthu wina aliyense kapena chipani china chilichonse chili chololedwa kuzera ku malamulo a dziko lino kupita malo ena aliwonse kukapangisa misonkhano. Ndamva chisoni kuona galimoto ya Deputy Regional Governor wa ku Eastern Region kumachinga minibus yawo ikuphwanyidwa ndi anthu okwiya. Inde ndikudziwa kuti Malawi muno anthu ali ndi mkwiyo kwambiri malingana ndi uchisiru umene ukupanga boma limene la Chakwera, kuzunzika kwa anthu kumene akuzunzika. Koma tiziwe kunena kuti lamulo siliona kuzunzika, lamulo siliona chiteze, lamulo ndi lamulo. Akakumangani kumeneko achipani anu amene muko akukupangisani kuti mukaswe minibus yo samabwera. Kodi tu achipani ndi anthu opsa, umakhonza munthu kukhala sapota wawo wamphamvu, koma ikafikapo nthawi ya mavuto amakusiya wekha. Olo uvulale amakusiya wekha, olo udwale amakusiya wekha. Choncho izizi zosusuka kumapanga matama ndikumapanga violence, kumaswa nazo zinthu za anthu. Mukazamangidwa musazalire. Inu mukudziwa kuti anzanu awawa ali ndi chilope, awawatu afika pokuti akhonza kupha munthu, ndelero mukukaputa dala ndikukaswera minibus yawo. Umenewo ni mulandu waukulu, komanso malamulo salola la democracy kunena kuti wina aliyense ali ndi ufulu wokapanga kampeni kwina kulikonse. Choncho inu azipani mukuyenera mutenge mawu amenewa muzichita preach kwa ma supporters yanu. Munomo Malawi, violence is not tolerated, is not allowed. We are in a democracy. Aliyense ali ndi ufulu okapanga nsonkhano, aliyense ali ndi ufulu okachita associate ndi chipani chimene akutani akuchifuna. Inde anthu ndi okwiya, muli ndi mkwiyo malinga ndi mene likuyendera dziko. Komano chepesani moto, chepesani moto. Inu zipani zonse zipani zonse mwauze ma supporters yanu. Kandi wa MCP amene mwaononga zikoli, kandi inu a DPP, UDF, Afford, UTM, kalani pansi ndi anthu anu, APP nkati mwalangize ma supporters yanu. Andikuwe uje nikumachinga uko ndikumene tukuja kuli mulandu wa Daudi Chikwanje, mulandu wache ukuyenda za ndale uja, mukuyenera musamale kwambiri. Ineyo ndikamakhala muno Malawi ndimaona kuti ziko linolo likusowa msogoleri, likusowa asogoleri amene akuyenera kuti ziko alipitise pasogolo. Asogoleri amene ndikuwaona ine wonse akuoneka kuti msogoleri wokonda ziko lache sanabwere mwina akapena ali mkatikati kapena mwina so anamwalira. Chifukwa zimene zikuchitika muno Malawi timangochita zinthu kungolankhula pepepala, koma zeni osazitani osazipanga. Ndi nkhalidwe kapena warning imene ndikupereka kwa inuyo andale kunena kuti ziko ili kumene likupita ili nkhani ya corruption. Ziko ili siku lina ana athu sazatolapo china chilichonse. Kodi tu palibe amene atazakwanise amakwanisa zaka 100, amene amakwanisa zaka 100 pa ziko lino ndi anthu ochepa. Ndetu kudabwa kuti kodi kuba kumene mukubako, katangale amene mukupangayi, ndalama zimene zizi chuma chimene mukuchikundikira mukachijera kuti popeza muzayenda wa maliseche, munabwera wa maliseche, muzapitanso wa maliseche. Ine ndamva chisoni ndikamaona nkhani za corruption muno Malawi zikungophiphirisidwa, kumapereka ma death threats kwa anthu. Nkhani ya Alexius Kamangira, lawyer uja amene anaulula zinsisi za corruption, imene je ikanakhala nkhani imene ife Malawi tikanayidumphira, tikanayitunthumira ndicho linga kuti tichite uproot corruption muno Malawi. Koma zosatira zake ndi chani? Kamangira uja amene akuziwa zinsisi uja, Alexius uja wasala yekha, amene akufuna kumuyimiriraso ndi awakulandira ma death threats. Kodi tuboma ilitu lakonzekatu ngati akuopseza mwana wang'ono ngati Tamia Jayo kumanena kuti tikupha kuli bwanji maloya amene akufuna kuulula zinsisi za corruption mmene anthu akubera, mmene ziko likuonongekera, angapange bwanji? Amene yondesa amupha ndi machini gani? So ndizomvesa chisoni kwambiri. Even maloya amene akuopa kuti
kuti amuyimirire nzawo osakhala kuti sakufuna iye koma nawonso akuopa ma death threats akuopanso nawo milandu yawo ya maclient yawo kodi tikapitirira kumuyimira ameneyi tikukayimanso konkoso ku khotiko kodi tu ali pakhatetu khoso ali pakhate koma tikanayenera tingolimba mtima ndi cholinga kuti ziko limene tikuchita build ndi la ana athu kusogoloko. The way Malawi is going ndiye kuti mtundu wobwerawo m'bado wobwerawo suzapeza china chilichonse komanso tikukhala ngati tikuphunzitsa ana kunena kuti chitidwe okuba ndiye that's the way to go. Ukapita ku sukulu ukuyenera kuti iwe ukhale wokuba ndimene tikuwaphunzitsira ana athu muno Malawi. So as a way of going forward tinayenera kuti nkhani ya corruption tiyilimbikire ifeyo Malawi titengepo mbali kulimbikira kupereka support kwa Alexius Kamangira amene nonso pano lero milandu yache akuoneka kuti milandu imene ili ya ziko imene akuyimirira Malawi amene akuyimirira ziko lonse kuti ziko lino likhale bwino mchitidwe wokuba uthe awasala nayo yekha pena paketu Malawi ndi odabwisa kwa basi lero kuli olo zinthu zidule motani olo zinthu zichitike motani palibe amene angabwere kuzakhala pa nsewu anthu amene tikayembekezera nthawi imeneyo HRDC amene ankapita pa nsewu ndi mabungwe ena lero onse anajesedwa mabanzi alese ali ndi ndalama zache akutafuna ndalama zache ndi anache zokuti anthu Amalawi akuzunzika alibe nazo ntchito. Muziwe kuti ziko lotero ndi ziko loyendesedwa ndi anthu akumidima akanakhala kuti inali nthawi yomweja ya Mutharika ija lero pano Mutharika mutu wache uli kundodo anthu akumuyendesa m'matauni kuti mwachiona ichi chimutharika osakhaso Mutharika ya chimutharika chimatizunza koma lero awawa atizunza kuzunza kweni kuzunzatu anthu kumavutika muziko lawo koma kuli aliyese fyolo kulibe aliyese wangokhala chimanga kulibe aliyese wangokhala feteza ndu yakumpereka pano chimanga chita masula aliyese wangokhala kuba ndu kumene akubera aliyese wangokhala katundu nduyu akukwera deire katundu kukwera deire ziko lomvesa chisoni ndipo ndikutha kuona masomphenya mwanga zimene wandionesa Mulungu ndikutha kuona katundu akukwera molapisa ndipo ndikutha kuona amwenye ndi anthu ena akuseka mashopu awo chifukwa ngakhale ndalama yogulira katundu kunja azakhala alibe ndipo amene atapezeke ndi ndalama muno Malawi ndi ma ministers amene akumatenga ndalama ku banki Forex ndi ku Reserve Bank ndikumakagulisa pa market pa black market akulu ma ministers ali ni ma briefcase ali ni ma suitcase onse ama US okha akamapita ku South Africa kumakagula katundu wawo akamakagula using US dollars nderero mukamata nthawi yanu ati kumakayang'ana mwa mwenye ndalama mukungotaya nthawi ndipo ndikutha kuona mwenye ambiri kupatula kuseka mashopu awo ndikutha kuona mwezi wa Juni July amwenye ambiri akuchoka muno Malawi azanamizira ngati akupita ku holiday omwewo wa utali ndipo ndikutha kuona ngakhale ma Burundi ambiri amene atukulapo economy ya ziko lino akuchoka muno Malawi komanso ndikutha kuona imfa za Malawi ozimangirira ambiri komanso ndikutha kuona mabanja ambiri akutha zibwenzi nkati amuna amba kumathawa akazi chifukwa chosowa ndalama amene ati akwatiwe ameneyo ali ni mwayi komanso mwina ukwatiwo ndionama chifukwa mavuto amene afikira muno Malawi palibe amene ali mamuna amene ali mamuna saliso mamuna lero chifukwa amuna akale ankabereka m'manyumbamo komanso amuna akale akati akamapita kwawo atanyamula jumbo muli buledi muwiri sugar nkaka stoko chambiko bata koma lero palibe amene akupita ndi zinthu zimenezo masalale ndi omwe aja ochepa aja muziko la chakwera chalakwe munthu wovuta kwambiri amene anabwera muzina ngati ndo achalichi koma lero wasanduka sopano munthu woyipa kwambiri amene akuzunza Malawi. Boni Kalindo
the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Like, share, Malawian cameras, subscribe.